Haino hailam sogo khajani takute bukhuk songrongno somung channel tinike tui phaja ko a songnani hnai ke phaidani video pa saknor nai tongde bo a no songoi sanrok nugana na hadi ang oro a na kha kaham ke poriskar sui na kha a phone ba tongorbo obono bajinani bagei tabu somrenai somromani yagulo sotoi renai sotiri baman yagulo tai kunu riya tai kunu riya bo kaini no som bai sotoi no simi ruoi no kaham ke ao sapi ke buloi baji nai kisa kisa baji moi songna ba sakasa kasa seria wino baji nai ge a hanga kai Roi Aa se abono local ekdom obro taw bulbai mani yagulo nahadi bulbai ke bono strapsa rest tonoi tonoi bulbai mani yagulo gai rest tongmani yagulo ang karai box hoi thok tungkha a rest tongkha 15 minute omoni yagulo taw ke baji sinai karon 15 minute rest tongkha ke a somrok a bahan bisingo habota angke serisa khangke khena thogo bo hake baji khangkai aboni bagai tabu ang kaitham no seriri rekha angke thokbas gobang rele abang o thogono moi songna hanai abo haike nahadi baisa digi phili nai khangkai chaksi kha asa kumun kasa khai bajia bono mo haike na thik jotono taw phirogoi ri besine ano phirogoi tai baisa digi bono haino hai kasa khlainai abo haike no bono tai baisa digi mufunai kasa khlaiei tai baisa digi bo kasa kha tabuk ti khlaisinai jotono nahadi mo haike asa kasa khlaya ta chaksi khaye baji na khata nok ni ap local a hangke belaino thogo nola phano gabo hangke asa kotor bongsugya ko ruit ekdom thoksu gomte hai a rok hangke local a hangke te kaini tongmanang haina hai tai phonoi tongmanang baji ri pika bono bo haina hai mufunai kasa khlai mufunai ti khlaisine asa kasa khlaya mo haike nahadi khitung kotoma khai rajak obono georbo tabuk obono bo tikhlaisinai kete kaisano bo haina hai tikhlaisinai jotono tikhlai beke nahadi chaksi ka ang bajuina kha tabo thogono ang mui songpinai tejpata kaisano ang kasar tikhi chiri ri rekha ke tabo mosoko thuino bo ri rubano haino simple kaina songnai ekdom thogo norok nang khangkai norok asta mosla rok reimano to tebo elachi rok long rok angkai jira simi kisa rekha jira rabai mani yagulo jira bahe motom haike no ang pias thaisa ri rekha mo haike no songi chakhai bo mui thogo kalai engkai asa mosla riyawi songpano thogo ta bo local a hangkai nahadi pias hangkai chaksi ngi haike o jorawa ang tabo mosok thang risum hajing huljang no ri sinai obono bo kothung bahai ro honai kahamkai koli bono bo bajiwi nanai thok bai khai pias ro bai khai mix khainai risum hasing tai mosok kothung bahai ro rohnai nahadi mo haike chaksi khai baji na khata powder jatiyo mosla ranai tabo ang soti examos rekha ta kisi sari rekham pore mosok guribo kisari rekha am pore jira powder rekha ang doina powder tai rulia jira powder besimino songnai abo haike engka obono mosla ro mufuna nango abon bagai tabo kol leirenai mosla mufunani bagai hor kom khaina toni kha ang mosla rok khamnai se hanai oba haike no mosla no mufunai kisa ke koli nai phinai tabuk ta sa haina haina hadi ke srapung hairok kha mosla rok mungkha kisa srap ka karayo ge o jorawa ang tabuk tomato kisa ri renai tomato ganang a ke belaino thogo tomato thani no ang grinder ro hulina ka kepek khaye norok nang khai rawi helebi pano rimano gang khai hulina ka ba haike no tomato rubai miyagulo som চামচ কুপলং খাই থাইসা রি রেখা তাম বাগে কানে মুই কম নংনাই আবন বাগে আং চামচ থাইসা ন সম রেখা নরক না খাঙ্কাই উলো নাঙ্গিয়া খাই চানাই ফানো রিমা ন আবন বাগে সম রং ন হংকাঙ্কাই পুইলা ন কম খাইনে রি চামা চাও বিসে পাবই থাকাই বা মুই থগিয়াং আবন বাগে গে তাবু নাহাদি টমেটো নি বুতি রক নংখর বাইকে মহাকে কলই রেখাঙ্কাই তেব tomato ne je tui tong mane obono karan khai phranai ta nahadi thok ro kasa bai kya tomato ni
butui rok ran bai ke nahadi jotono munkha o jora o tabuk ang mui butui ri sinai kisa ang tui tunglulu no ri rikha mui butui norok nangkhe tui thanda pan ri mano hayakai ekdom tui kutung phan ri mano angkhe tui tunglulu no rikha angkhe tabuk tui ribai mani mui butui ribai mani yagulo kisa kol ri nai bono kutugui phaikhe angkhe ulo ari nai ta abo haike ang singno butui rikha norok ni onusare norok di butui bwsrwnai bugal khe kutungmani yagulo ang khichon rikha ani ros rok bo nongkhorna nango mui butui aboni bagui ke tabuk bono kaham khe kuturwnai nahadi kaham khe kutungmang mui butui ranai thangka tui hai wngkha tabuk obo hor off khai rwkha khe tebo gonongui thanai mui butui kwran wngkha nahadi ekdom ranai thangka abo haike no ang hor bo off khlai ri rikha amon pore hingke no tao doina ri sinai doina bazar o belai kili nongkhor tongo ekdom motom angkhe doina blai rok hingke belai no thokjago aboni bagui doina blai ri rikha nahadi doina blai ekdom norok koli phan nadi haika koli abo ongo boto kili haino kutungbai ni munui thanai doina blai haipano angkhe kisa koli ri sio norok no mui butui rok phunugui mano nahadi mo haike koli ri rikha angkhe bwswk gonong kha norok sijagui tongkhana ekdom kothok omo haike tomato rubui aa no gono khai chakha hingkhe belaino kothok kha khaio norok buji mankhana nai taisa norok bai malai phinai haino hai next video o aswk no hambai।